Minüte 15 kaldı. Köstükün bulağıp Kotroni bilinge turuna 1-0 asanından. Бейін секунде. Бұла сапты. Қыры қырылан. Құнның қанды жүлденірір. Көбекті тарым ары. Құнның ұлынды тұн жәйін. Бұл ғынен тұпсы түйер. Өте өтен әнен әрір. Білебенің көрір. Опа, бір-бірге болды. Бір-бірге де отыр. Аны білен ұйбан. Үлелерін көребет. Ұруымына 30 секунде қалбыт. Tebelen kuru tabirin. Eğitten de tahtan da tebere bulu. Semenip. Onu tutun. Bulasıp. Bartın bile kuru iste hazır bulukta. Eti teben kuru. Uon. Sette hükümde kaldı. Dere. Eski tebe tebe teben kuru. Ağız hükümde kaldı. Manda bırak sıkana da bulu. Hey manda. Tebe tebe taksı hova. Bulasıp ergen kaldı. Onunca. Alba da öpende de. Құтана қапсыны көрді бөт. Аттын ойбан семеновке манан көріқті еді бөппет кенеттін. Өссі бұ бөлі қатуын әтістуға. Бұ бөлі қатуын кене өз местеға. Енді кейсін көрі. Оны тұн кене манна тұн ардар қаны бұл жаға келді ғаде. Жегенен. Оны бары бәткенен білелдер. Ардар қандар да құрылдары болыр. Құлбан семенеп. Димитрий Спек, Хаалас, спорт мастыры. Отастачыты Семен Артемиев, әме мастыр, амма. İki master tuttuda. Dimitri Spek, onda. Semyon Artemiev. İki. Kapsayı gönle. Hatta 15'ler ikiz ergidere bitiyorlar. Orta bir ayağı, ayağını yatırı. 4 жастан НВК каналығыр эфир алқыл бұнуға. 4-тен сәтті ағылы әкісті оғады отыр. Опа! Димитрий Спек. Салғы тұстар бара болла. Дәлем еқейін. Икет аққыды. Үші бәтік ұқсан керек. Қатылағыны күрі қейін. Анатолий Никитин Мяхалас Батыр Потапов Агату. Анатолий Никитин там басыгер гирге бир мәметтен Бурятиятан ылжыптан акайбыта Бато Доржо Банзараксаевтен күсте бөгө очконан кайбыта Анатолий Никитин
باتر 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 салғанар малтыра мүнтек алды Никитин төйеді тұн қиын істерін бір Никитин құтырын ері өпіті ол үйінде қамсынар өбіт батыр патапап Kemiskinan juga ada. Aha, ni kita jadi tahu tentang harapan Allah. Cuma teman-teman tentu. Kami kerana bir balu lara bolu. Oh, boleh. Ikis kaitan situs teh bolu tentang belitan kerun di bit. Anatoli ni kita ni harakatnya kata naatan jamie. Ikut juga remeh kata. Dan kelihatan aku naja, kes kelih bebas bola. Jadi, Rustam Prokopiev tak sadar. Bihebli sport mastera, motor sajuta Nikolai Diakana, cerapce, cerapce bola jokuskai. Сотору. А, көйіп бөт. Онына 6-15 келі ақтыр кәде. Құттырды ұғылды. А, бүліктірге. Бүліктірген үсті оқпыт. Ағырыпа.
Kulun bestleri sügün körülük bit. Anjatan. Bir Опа, деді оқтар. Рустам Прокопьев шүй 50 минут өтті. Онда бұл қапсығынан 15 келедер. А, бұл оқтар түміктілер, кесер келдерін. Бұл оқтар білінде. Б. А, көбірге көй өкпет. Онда оқтар 6-15 дәрі номну сағыла бұттыра. Алтон бес келді ақылыптар. Айсен мачақ тарафа ұртты қалыма. Әй, о, бұрасты ғыны. Әй, бұ. Валерий Федоров таңалас, онына Александр Прокопьев бүлі тағыстылар. Қапсығы ол бұтан 6-15 келі ақтырға А ғруппаға бастығы әргерге, екі сәргерге Ярослав Яковлев онына, Юрий Сырметников онына қапсығыны қай бұта Ярослав Яковлев, Нерінгерей бұғы онында Юрий Сырметников 6-15 келі аға қолын ұта арай. Опу, десетін баған тағады. Тоғы бердей Валерий Федоров, қағалас. Түркәдер келелер Айсен Мачақтыра, Орпа қылыма, кені ұлары келелер, Сақа өзгілігінің спортыма сара, Қағалас қабағын үлкін үйбара. Тәләк-тәләкдер Станислав Дет. Бұл, шүй, кемен кері ол бұл жа, Астанан, ойон. Дектарымен ұсырайып, Амма. Бұл көлерді, Де. Василий Рожын. Кех, оманықтан әте. Нүргүн Егоров қаңалас, онына ұтасташты Айсен Амачақ тарап ұртта қалыма. Нүргүн Егоров атты қаңалас қапсыға егер ұру тұратты басты жетіп өті. Кәлен ұттың үйіс бүйісті, екес месті әлбайыне болар әті. Ғана манча баста батағар атты. 15 келіға дәкене ұлық шүйбіті мері атты. Бір самай ұпытта бөғас болар бұй аңға. Нүргүн Егоров. Қапсаға мен бір фанаты болар. Бастығы балықтан Нүргүн Егоровқа берділәр. Thank you.
2 minüte kaldı. Altı on beş. Келеді анақтарға бұл. Екі сәргер. А, бұл өқтарға. Үш қапсы ғыта. Күштеқ әбі құстары бұл ұяғанға. Аттатылыр өй бұл қаттон. Әкімнің ақпалыры. Деқі аты бұл. Нүргін Егоровы бей қаянда санан аға бұл. Егор Дұржанов бар. Әсі. Әкім бары, маны көрөбіт, көрөбіт, көрөбіт. Әлбәқтір өтесандал, Савинов бар, Айхан Антонов бұтам бір сүрін фаворит болу деген өмімен. Күнді өтірмасының көрөбітінен, бес қараттан қарыс қал сөйтмейді. Үйрекен үзге бұл бағалысына көрбітадызге жолға алып ұрады. Бес қараттан қарыс қал сөйтмейді. Нұргүн көмішке неге барды алуқ? Күнді қалылы. Оу, жәрі балын берді. Нұрғын ұған үтен тағаранды. Айсен Мачақтыры 15 күнді қалып бұны кәнді Надалақ балы сұрынына. Бір-бірге болы жәрі. Аны Нұрғын өлелерін көрөбіт. Төбен көрір. Қалылы болады, Нұргүн Егоров көмескенен, көмескенен, көмескенен де. Әті түнеріттен көтті қайме көштір. Станислав Дешевский, Түрген спортивный клуб, он радио, Виктор Неустроев, Амма. Кеберге дағыстылар, бұтты мен құтты рұқты, олты бейді кейлақтар, бұл бөгістер. Бұл кеберге бетерен, бөгістер кесе ажалар, оны тұн. Арбин Аллан, көйтіна, басылдыңызына, Николай Илариона, Вехер Бүлі. Опа, де, крыловой хамсаны болды, де. Станислав Дечковский. Манатақ қатылағанға көрі көші бәу ұлықтақ бұл. Албағы бұл көйіні. Атағынан. Тас өтіктен ойын бізді. Әрі бұл күйі құнынтан тақсы бұл ұлы бәлейте көрін. Доғаттар Егор Дұржанам дем жүріпшіттан салджар. Бұғыс. Бұғыс спортивный клуб. Тренері болар. Оныттан білейін. Манчары. Бағалай манчары. Саха. Түрет.
төрүндөрүн кийнигер капсагы деп беттеп эле болор. Мастергер улак бу жого жоготан мен хаддер Владимир Андросов турнирин 6-15 килога чемпиона. Онотан капсагы деген астынан жаратан хаддер келенге кемдерге. Энгсели капсайгар. Онда хаята бастата теду. Хаята теду. Онда жаттан полуфиналга кайын бара. Эде жүдү кыравадык. Кавказстар үнкүлөрүн лезгинке үнкүлөбүтө. Онда жол үнкүтө. Сот сеттерге тарганан же. Албах беребили Аллах жубтага. Кайдана сальто доңорор. Осан же. Хаттара кине кайырын кетеген онна. Кайын баран хамсан үрүн күтөгөн. Туун эре бетейден. Родион Васильев. Вон да, Егор Дурджанов. Быков Ергеми Керболда. Михаил Макаров, Петр Соломонов, Хапсилдерер. Матан Тебетчи. Минуты халла. Тут 5 секунд халла. Береме барда баран яжере. Тутуху балыгын таба алла. Көбөр таха тарын бары. Өтө тебиде бар. 10 секундде. Оба! Егор Друзьянов. Гордо жанам жакайт да. Окемен электрификатор да. Михаил Скрябин Хаңалас, Сергей Николаев Кебеайы, Егене Итертақсан. Туралылар, бейін не бетерде.
بوجان نتون مونغول بيغه تستر نمي كوريوك بيت كبيرجس سنساتي والله تسنساتي والله ده كي ماستر كسول كسوليجر والله نيمير ستيبانوف اندا هاي هو جات ما في قفص غير قد يدر بترين والله نيمير ستيبانوف كيتا جات ما في تاينا مبسته Скребин 1-0 саны кейнер. Атақты болды. Опа, әргеден түйеді. Өребхан Тахаран. Михаил Скребин. Қаңалас. Ол оға, жақаңаласы маңында түкіне көй бүтігер. Өдістерін. Өре тұханнылар. Юрий Ероев тата, он Улзий бат, бат ток ток тен. Монголия бегая было то. Хаста это гулин келен. Тусто гадер, халас капса гадер. Он это на кири анга, покросенга. Бу монголу тара. Арас, а товардар тулдар, а то окуду то кожатан, а бирблюд Тирититтен, бөрбүліттен, осынан бөрбүліттен дейхі. Насқы сіз бағанар, тобуқ, әрие, де, арағаны, петчайқылары атылылар отын. Нелені, үйде аңлар бұғыла. Тұлчылы шыбаты білер, баттық-тоқ. Опа, жауым сататтан бесті. Тоғы өре жауынатын Монгол батура бат ұлзи баттық-тоқ. Екес көйетін әріліқті көйді. Бастықытын әме ұлық жауылы қайдық көйін тұрар. Бұл ұлчан. Насим Иванов кебәйе. Жолыстан атара бөкен томпо. Минутай астан худия кемеха жа бал берер ебеті, икен дағаны көбер тұтай жа күдіктар.
Рабастык балы Тарабухинга бердилер. Жулус Тарабухинга. Алдан сипсеп, усалдан Денис Дугуев. Атугулу Илингили Федеральный университет. Алдан чипсеп. Ветер сурунда. Денис, отдугуя патақтаты ғынан баранжа. Олушу болын рейк өтет. Опа! Алдан чипсеп. Бекке, әргенен түйетті. Әдер. Бәғос олы. Әккен дағаны. Атаққа шөбаты кейбіті жегенен. Оны шөбат арарам баңынжа салғы әргетеместі. Николай Артемьев, нам, Алексей Андреев, меня халас, мне, Эдер, Бегостер. Кисе бұл баратура Одиача бастықы балы әді әберем месті әді Күхілгі әлберді әді Артемьевка Мұндық Оу, шөйті бі болды да Тоға бердей Маны қатлағаны түрі қайын, қайда құдық күрігі өйдік тәбет түрі біден. Ола, ақы баран түрі бі. Ола, ақы баран түрі бі.
Иннокентий Бережнов усал дан онна. Владислав Васильев юхабилю хамандадыктан атын бәте бу. Владислав Васильев кебәй хачата болар. Кёх мутан тустар олу билети көрүн. Боттан мен көдөкөне мен хапсагай. А Николай Вола. Раз хапсандылар, брасылар, әлбәк булачы. Ого, хаҗа, әдәттән һәр көрәкчә чуен булу билети. Блин, намно уже Эрджана Казахстан. Еще один тустахаджар. Владислав Васильев. Рахсан екі нолға боларына бола ақманда Бережноп, үші бадығы топпот, бүйәттен жәнді қиын деп. Опа, жеті бар, мүмкін жақпа Владислав Васильев қиынды. Бұлығынен ұрдық жүрсуйда ата жаққа. Де, оқ қана мана челлендж кәрін жүсті. Ол ғаман жеті қатшыны әрі барағын болары болу, бес мәйіңі челлендж қатшылы ақманда. Әттілің мекен. Владислав Васильев күйіне тісті. Онтон бұ көк мұнықтан тұстар. Сандал Савинафы әме үйден бейін дәрші ол. Бәйті, бәйті, әйуе біліктен түріттіқ. Сұвы фут қамандыдан тұстар жар. Тұстаршыда Яков Яковлев Агату. Сандал Савинов бейін сәттіға бәкер тұстаршы. Білентің бойын мен 6-15-ке тақсан кейсі әдір. Сандал қиында. Амирхан Иванов, Томпо, он на Нюрбатан, Нюрбан-Нюргуна, Айхан Антонов, республика чемпиона. Была и китайчая судьба Бирсаллах. О, то говорит его. Құтайды, тоғы үрі. Айхан Антона болу. Келіақ, үлілі ғатақтағы болу. Антон үті, Амирхон Ивановтен, Антон Побе ғойы бөйніне. Виталий Эспегі көйен тұрадақ. Әбу, Айхан, әйіндігітер. Көштір, алдыра мұндыққа, оңы мұндыққа. Николай Иванов, онна Семен Сидоров қапсы ғаджалдар. Сетті оң келіяқ бітірендерге. Алтты оң қалбыттыр, әбіл өққа. Екі мастер қапсы ғаджалдар. Семен Сидоров әме мастер болыр. Николай Иванов.
يوك منك تاتا بغها اوتوت سكون دخل الله كيني هر مغيبتين جميلين كيرين كتهر بوطا ايوانوف وانا جاتو بين لرين جب مانا وانا سكون دخل الله اوبا الله خالد Константин Кузьмин, он Евгений Иноев. Так, сам сказал, да. Кузьмина нам, Ноева, Халас. Дорогая была. İki köbürünün bu bölükler tuttan sağlatılar. Ah köbürge bir sette ikili reaktör. Yoğustur on ton. Bu köbürge sette on beşler baran eller. Bir kota bitirir. Kürek teyitten doğurur. Kıybı çalgı bronza medalyen. İster kahtını. Опа! Константин Кузьмин. Я, чей? Там саны букер дебит. Берца хочу. Станислав Кузьмин, где? Мерер. Уйгун Винокуров Сунтар, Илья Яковлев Бюлю. Бәті сағалан, бұран бәті әтенге түміктеті, атақатын.
Алексей Парников, Валерий Антонов. Интересный хабсы был наш. Билдер Костер, Хаус, Бостер, Д. Б. Белеха, Тюнер, Тутадалар, Юс, Эргидер. Бирка Табутра, Тюрахтейтен, Атурова. Алексей Парников, Валерий Антонов. Парников, Антон. Нам танцу тут рата, тебе это нам ладе. У сына хапсада в тарата, олох огорда танки не. Я говорю, блевит. Программа тренер бар финалдар болуктара. Ол кенде Ардархан. Алтон беске. Тустуутар эми жа Ардарханга ари. Күчтө ханалага өтүлөрү кирелери болу. Сетон бестер Ардара кирелери болу жана бүкөрөлө акын. Эле Дмитрий. Валерий Антонов. Семен Христофоров. Нюрба, он Кирилл, Кузьмин, Нерюнгири. Нерюнгири, ола, кайда. Еще и перевод полоде. А там, Арбанула. Ростислав Степанов Горной, Афанасий Иванов Бюлю. Вот тут Бегенцетте. Килера. А я Траян Геллер.
Ростислав Степанов, Афанасий Иванов. Дремесин Шубада Кихитин, Энюнгю Курёш, Эвэйн. Ростислав. Көмешкенер. Атаған жеке жоқты, матан ұрған болыры болу. Көмешкенер. Ох, қоно! Мүтті тұттырам бізді. Мен саған аңлайдым. Николай Сипсеп мен қалас. Тұрсақшытын жа. Құтанықты бұрақты. Жер 30 секунда қалды. Жер үскүйден кей білен жа. Афанасий Иванов. Бүлі ола кейіні кетесті. Әркен ол татарыстар Петр Апопов Эмекен, Архип Аввакумов Агату. Опа, да. Берт Турген, оны 15 секундере болылар олаттар. Кеберге. Да. Кех, ому. Кыл муну. Опа! Архип Авакума. Егор Захаров. Дәрі бігі әметтін монгол батыр атағасында әрдіне дава ден бір құтырылақ аттан бұл бұғыз отарса чата Владимир Петров СВФУ студент студені дәркен ол монгол бігі құтырылақ әме Монголжа күйіс оғы түнен. Байет тұқша, отырса ашытын де. Бір балы. Алла.
Asama Özgürlüğü'nün sorulmasına Takıbuk'tan Semyon Vladimir'a Kili Udarı Ambalok'tan Aleksandr Ülgemayır'a Berenlerleri Gatovica Bato Jarka Bazar Tsaye Resulika Buryatya Против него Евгений Дорожкин Хамалас Үш нол санынжы күйін етесті Монгол бөғі Әкей, арспанетін атығы кей тұлы өғілі құтып Қайында құтанды Бағылыры бейді-бейді құмайтан алылы Мандық емекі еқұшын пөбіт туден Петр Егоров. Эмекен, он Архип. Бұрыстығыны. Александр Егоров. Юхабилі, он Николай Стручков. Берхаянскай. Бен, сәттелер. Бұл бүліктері, үйсергейдері. Түміктенен әрір, аяқ қапсығы қалылы. Ол көмінгенде. 15, әкелі ақтыр еме. Бұл бүліктер тұстағы жалдар. Оның ме, кесергейдер бұл қалылы. Үйс. İki sergil bütenler. Üç sergil denen bol oturar. Antonca. Hayt 15 lere bir gün elbette kodördü bit. Uli enten bu. Yeni gider bir hensettelerim ya. Kodörür. Kodörürken adı kodduk. Мүніте, 12 қалылы, Нұлыхан. Кейті көпсері пақа ғоқұддық. Кәтеге манағы, Стручков көйін егер. Кейі бұғытынан ұлығандық. Қандадық сабат. Оғы мүкіні көбір, орты тұр ғыджар. Егоров жа, түгірі. Толқы дұр бұғылақ. Рақтан керен бағыры, тұтсы пақары. Thank you.
سوربة سكون ده خالد درا كيكبرنا كان في سيلر بولتر الله Sekunde, iki günde, bir günde önce. Tak, iki köbüründen. Seretiğinden kıyısı bolla. Nikolay Struçko opanıntı kıyıda. Yaroslav Osipov Kaolas. Onda Mikhail Stepanov Gornay. Taksan Render. Бүкөбөргө. Бурят, бүгө Манзарак Саев тагыста. Евгений Дорошкин кетти. Кейін алды. Аталаханы көріп көтті. Берт түген хәм болды. Отырата өлілігі. Отырата атақылаған. Омсат аттаға. Өндік болығында құрықта жомсат аттаңдан кейіні сеті әшілер. Онтан жа бұл Ярослав Осипов. Әтияған өлікті баққа. Сүйрен бар тұтты. Эльдар Иванов, Джокускай, Евгений Иванов. Бүлі, үйке, Иваноптар тағастылар. Бұл көңіл мұныптан аттан Аял Иванов ден қатсаға жет бар дес. Тартан мастар кене түрепі дола болар. Айбыт ола болады. Бату Дұржу, Бандар Саев, Рақы өргеді қиыны кеште. Александр Минекуров, Айвенов, Узук, Киребуй, Одуков, Монголия.
Опа, да. Евгений Иванов.
بين ستة كيلو ياتر جا آه بلوكتر يهوس الجدرة براتورر بوني نتونا جدلاري سيدر كيفيش كي بدن كل دوت بلين جا يفجني سنغلا يب تومبا ونا أيال إيفانوف أما تحسن تستاهل جلر أيا بولان خالر ون بير بولان خال بتر جا أوبا إيفانوف جا Аял Иванов. Амма. Атаға. Дмитрий Иванов, Жолстан Иванов, Америки Ивановтар. Тақсан кейсеқтірі. Бес, алтта егер керір. Тұстағы жалылар, олаттар. Иванов, Иванов. Кыгыл Моннук Уйбанова. Қапсығыны көйін егер. Өші түгіл, манна санатабыд. Түйет.
جاسكو ساخا كدرر إيتنر كمبانيا تغر بها إفيرمي تقصيغا Ondan bir yok büt. Maman gibi etil halıga. Tüt часта hitlerli. Üst часта okarı. Onda da finalları kudurur. İni bitken. Bağa hana lağ büt. Мүнтене кайбат халлы. Олатар, анадак сабаттар. Ото бу, бейен сетте. Кирига сүнюден кадар бу. Онага сүрбе, астак олатар. Болалар өтен билети көрдүм. Бейен сетте келенетті тұтар. Ирақыны болу. Сүрбе бестерін аспыт. Олатарға. Олгенде олар 6-15-ке тақалар. Онтан салғы 7-15-ке. Ari üdük oğaq taqtara. Dere ataqtahan bolla. Dulustan Ivanov ataqtan mahajar. Kutalaq bolğan yağa tutan. De tugun arevdi mantan. Bekke kömeskene hajar. Kontrol bar. Опа, да, тобықта там бесте, онында тәне жоғыстан емен оқ. Ә қалас, ола жа, дәған өрді. Онында алтта егер кейді, жа төрді сергейге әрілікті қамта. Өрі көл мұнытын білін Петр Жекусов спортмастера жүріпші тақсыға. Оны отарса ачыда Оюсхан Жерков. Мені қаңалас. Әдеркен бе қойы. Петр Жекусов жа ұпыттақ мастер болар. Тұсты ұтар атты. Ол кімге? Жүкізгі қорыққа, триумф орыға егір сүлбе бейдереділі олатарға көңіл түстуға. Дәліне мұстық переністі түміктенде Саха Херен сүлмендеме қамандыза 5 күл көміс медалі ұлбүттен үйрілік үйтенері бар. Дәрі, балы, бастық балы, Худия, Петр Жекусовқа берді. Атақтата, Жекусов ұнады. Қайыр ебедей. Жәбәті әрген қалы. Кейін ұтасатшым көберті тақсыбыта ден әйті сатыр дағыны. Одия, доқтар деген әйпет.
Хатлаханы көрөбүт. Алексей Канаевтен улы көрінбеген өймекен улы отырса жеті Леонид Яковлев Томпо Алексей Канаевтен бірақсылық ол болыр болырдан білдер бұндене жақ қапсығыларға қылып бар бірақылыры әкірді төбіте оу қау тарибада да тарида ола құтта күйоқ тарида ола мен көтіпіне аны күйоққа در توتا هرازو چالش برای تدن نبیلین خطر لحنه برای تن رسوگا تهرک بود. پایان نلبته بتو وقتو کره بیت. اوه تاری بذار بیتی کیو. تو خوریده. آنها جالکسی کنایه با. سوراتا. Құрабат атын бастығы бұл бөлі қай үшіпті. Бұл тарибада. Тұбығынан тарибада. Онда жа бейін әсетті келілдіктер үйіс әргелдеріне бүтерділер, түмікті әтілер. Сотырық әмінен түн бейі бұл. Көберге көрбіп болу деген ұңырылмын етіне. Доғы деген ұнұттан әме тіріне кесілер болылар. Пақаттан білен беге бұл. Кімді кесе жылыры әбеттер болақа маңыттан. Бағатыр Патапов Агату, онна Николай Дяханапа Джакускай. Сәтті 15 келді ақтарға, үйіс әргелге бұл бөліққа бөтегі қапсығы болу тұрар. Бүгін ұттын Сақа көтдірір үйтінері қампанетір олы бітір ұнвықа Сақа денгі төт жастан эфир құлбынуға онына күріқтегі бүтерділі барыға бәе өз көтін ұттын сәттіға ұлы әрі көтдіпі болапытына бүгін барытын ардар қаны әме сәтті 15 күтілі барытын көтдірі өкпет ден әйеқа бағаманға әме айар YouTube канал Бары түгір көрі құтын сөп. Ағалыс қапсығайын сұты қапсығыларында үккес күне толыры көсті оға. Батыр Патапов, Николай Дяканов. Сәтті 15 келіға бұл бөліктірге үйісер керін бөтеге қапсығыда. Бұл олыртыртан бір құты бұттыра күріқті еттен тұр оға. Бұл көне жа А бөліктір келіктірі. Абыл өқа ғонағыз болан қалбыттары үйіс әргелкені тоқсу болу түйіктері. Опа! Тоғы бердейді бұл Николай Дяханов Мелиницата. Үп арастыға ғодды. Мен көрді құнда тарип бата бағылақ. Тұн білінде челлендж келді. Челленджі болғанына қатшылақ. Бесмей ақтырын
بلیم نیتی ندا. بیت. اپراس. کرهواي. خمسانی. والا. Kalai Diakonov. Hatılar hani kırıbıt. Tivard. Pana. Batır Patamı kuvvetliler. Bakın bir de. Bu. Min kutu patı bu kurunları. Kiyok. Tuğundan tarih edeyim. Kiyok. İkiz. Бастығы қығыл тайынна. Дәдікті доғаттыр. Бұл маңда оларын бербеді. Бұл ағыты оларын оңға. Әтелдерді қайдақты. Сөп. Маңда бұларын бейділер. Біреме бүпі де бейді. Доғаттыр. Тоқта. Енді мөкер соқ. Біреме бүпі дүмкені оғылына ден. Сөп бәді маңдатым еқа. Сақа. Үшкілігетін. Білеме бүппіде дейір. Айсен паскачин Герман Олчонов. Герман Олчонов Алтайттан әкелен. Бұл үйіс әргерге әрілікті тағыста. Ұтырсатшыларын жа атақтарыттан өрі баран бағын тағаран. Қайтылы ғыдыр. Айсен паскачин әме әкке. Әргері аста күште ақы олаттыры қайдыда. Ол бұғырыттан жа бір. Басығы әргері сәмен темепеептен. Герман Олчонов, Горный Алтай. Алтайтын соғытан кәлін тұста қадыр. Дәрі, Айсен Паскачин мәне дәркен бе ауспыт. Қайыры бүйте атаққа керен көрер дағыны. Опа, Айсен Паскачин үйіс көйетін жа сұрынна. Дәлен бе қайын жа, түс әргеге бадана тоғыз күсті ағы ер кере ауста. Кәбей емі көчетін жа дәркен. Кескелді ауыла. Давай. Хамсаны. Кого мануктан? Василий Кириллин. Кёх мануктан. Артём Немарицын. Кириллин Амяга алас. Немарицын Томпа. Василий Кириллин. Мяха алас. Командатын 7-15 келеға бастығы нөмірі болар. Келдің бір балылар болы. Олалик. Тегар терді бәді. Енетін бір атақ атар. Толыру тақығын ады. Василий Кириллин. Құшарыстақ қиетін тезісті
Алмас қапсалар деген үс қиыны ғұрында. Бараларын, бұтақсашыларын оқтырын қиытылы ғыдар. Алашири Кириллин. Бүді қолқу. Бүдіған адағыны. Эмоцията атағығар тақсы бат. Оу, қонамандан жөбейлін. Бұтай кейсе болар әбеді оттыр. Бұтай кейсе болар әбеді. Серебей обырғы үйіз әргерге бұл олатыры серек өлінеді. Қығыл мұнтан Айдыз Монгуш Тыва, Артем Арнаев, Бурятия кейсен әрелдер. Тәңінде ақтар көсті бүттір, де қайын. Қана, Айдыз Монгуш кейді келеді бастығы балын сұрынына. Көбер тағығыр тағарын. Реген әліней тағымдақ. Қапсығы тұға ұны бұрияте бұғыстыры. Сақа әрін де бұ. Әркені құчы тұғар. Аңалы сирек әлендер. Күн көрсе ғыжалар. Әрі қайылары қайыр әбітей. Әте қондоғын бербет олық Айдыз Монгуш шөбаты көмескенде Артем Арадайын құрғындай албағығыр керен бағар бада 200 оқ өттінен қайылары орды көбеті болды білбет соқ тарбақта аман ден құдия сереті берер Артем Арнайы бөнінеттен ұтатсашыларын бұрадан жа құм-қам тұта қатабыдай болдана бұл ғырыға жа Айдыз Монгушқа керен екесі нөмірінен үлілінерер. Өші бір балы бері құты болды жа көбер тағыр кенеге жар. Оба жа берді ақсан екен олға болды Айдыз Монгуш туатығар. Жәр Артем Арнайы ұятығар ұғы келді бағылақ. Өші бі Туда күдірі бөте бұл, бұрят мастыра. Бұқы барылдан. Тұсту. Соқарбан. Көйілаға. Ардархана. Біреметін көрі, біремет өші дарақ. 2 минуты бар. Дәлі бәтін тұту-тұту ұнылыла. Бұл мантан жәкіне әлбәқ албасадағы дей. Бірі отта ата. Оу, қана жа. Оу, тақ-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 
كينه دسته اول غن بارنجا ماننا تشالنج كران دسته تاخ سباتام دين اتر بولاق من كردوك بنا تاخ سباتاغا دوغتر بو ارتيم مراد اوو كديكتنن البدا بيت دوغتر өктенен ылбыт әбет онан жайдыс монгош салғы тостар бара болла доғыттыр көрөбет бұт өңгі кене әте атаға аңас атаға баран ылбыта өңгі атаға бет Дәлі отыр, Айадыс Мондушқа қиыны берділер, Артем Радынаев жа. Қайдақта күнәкі, ох, бұрабыла, ата, бұрабыла. Үлкен әрі қырылалдың сапа өз өлігі
Иван Сергеев он бады эртене дангыт ден эми өссө а вот ай хапсы сагланыр бен бетер Иван Сергеев то бир бар соо аметтон эренер ол бу полар бу яганга отырса чата тува бегоһа бады эртене дангыт ден Айдин Монгуштун капсабе бехатон бу Адис Монгуш он дангыт бады эртине көрөрөрө дебите болоттар асын медалин киселер онда артык ханга атын киселер дебите кайда болар атын киселер кабрисе мирүмбей юри уара таналас баңар кеп Экиш номерден үлүлүгө барымыт баштыкка баалоттон. Сарелибизин куддук дангыкка абердилер. Анда мөкөр соо. Дангыт пока баалан кала нерде уйбан атактан көрөт аны. Төмөскөнне. Бады эртене атын Серип Петр уулу отурсачын. Күстөх. Аяк сулагата. Аңалак капсагын ардарханан ыла жүбүт. Күстөх. Догосте улун же серер. Серенер. Бун дине тонде дангыт. Отурсачылар жолу. Тогото кайта жөтөтө келерете манна. Атака оролик. Көмүскенге бары кутту болду жа эртене. Балбын карыстыр небин дебите болу. Сумога мен бу сесели актык тустар. Бегос. Анан жа Анирова сатыр болокта. Бал карыстаган чагын. Да энди кутту тебилер. Умса тардылар. Улуйлар, надалар. Ой Бан Сергеевке. Ардас жа кара хакыынын Дәрә тагаттан алды бу күдүк. Әйтә дәганы. Әнә туры тасан халбакка. Оба! Иван Сергеев, красавчик. Белоха коронай юритен огодда, а кругер гидде. Я тремя хен Иван Сергеев иде. Дә, юрине бәяктә әтә. Сакаларга. Күсте хәбәр гөһе тораттып бит, дәваттар. Бие торатып бит, ой пан тораттага ди. Бәйте. Күверге кире. Дәре, атланы көтте бит олох. Тух, төмек көрөгө парасты кайда. Онна де олох. Волду вол, а? Уйбанден волду вол. Нюргун, Андреев, Алас, Павел, Павлов, Эмекен.
Bir müte aha usta. Ahsan'a bir nolga. Nurgun Andreyev Tohatıgar. Tettom 5 kilo. Üst Ergil Baraturaş. Kılgı mana berdiler. Dere. Nurgun Otan atakka kelen sağla avuta. Onda da sullarda. Çelden şabırağar boğullar. Öymek ayetler. Çelden şey. Körü kayın. Кайбы кудук ата. Нергон. Onda kalıyor tabii. Örübül iki henen kündü kapsağıya taptaçılar Saha Spor'un şükürüyatçıları. Pokoroskaytan bu haberini görülür oğut. Arsa da 10 çastan bugün Maman kanalga kapsağıları körbüp büt. Ondan bilginca bu Saha Kudur Etnere kampanyağı kılbonlu büt. Kürükte yine doluru kürük büt. Yağınları barların bu Hağalas kapsağıyan ikiş günün. Onda o kende Барын аяғанларға қиылақтар білі бітірін кәнді. Ар Дархан 15 кере ағырлы да кем боларын бары тұтан олырын көрек бүт күнді де отыр. Білігін отын бұл әйінде кетер 15 кере ағырға а бөліқтір олыта қиылтырды оқу олаттырға үш әргер бара тұрар. Кеоқ мұнықтан Петр Сафронов өлентін спортмастыра кені отырса ачыта Максим Михайлов сонтар. Бұғы Үйіс бөлек қаттан 16 болан қалбыттыра. Үйіс әргерге деқі. 16 болан қалбыттыра. Онтан же бұл үйіс әргерге әнтен 9 болықтыра. Ағаятар ағаян елдер. Сәтті 12. Бөгіс сағылауы деп болаған же білейін. Ағаятар ағаян елдер. Бөтті Сафронов же әрілі ақтық әкейінді кешті. Өлін өрілі деқі. Үйіс Бәтер сұрынна, онына тоғыз күштәк егер де кейді. Бірден қайдақ ұқтыр бұдан көріп бөт. Атақтан баран деші үйбады. Атыян атағына көмілінінді. Ентеріне қапсығы әжа болан әрер білейін. Көберге тақсан тұста қажалар. Бенді бітер. Ларион Андрей. Оу, қады ол отыр. Осқы елқан адым анна. Күл ауымынықтан Ларион Андреев. Онна жа. Күйек мұнықтан. Ачыр, Ачыр Жапов. Олаттар оттан жа. Екен қамаластар. Олаттан жа лидерін әбір естілер. Онна бейі үйре бітірі. Екі спортмастыры. Қағалас ұлғынжа бастығы екі сүнемендері бұл. Яғанға, маңында сәкенілерге Дмитрий Эспек әме бар. Оны тәтті 15 келіға жақ қағаластыр. Талы ғаджан. Үші отырдақтыр. Нюргун Андреевтері әме бар. Әте кетті. Бүгін күнде қатон. Бұрят, тұва, бөғістері әме тұстығыттыры.
هتون بيسكي لغادة عيدس مونغوش دين تويل توا ولا تدوس إرجيجة كيدة كنه بو يس إرجيجة إكي يس خبصة نرات تجارجة برياتيتان أرتيوم راتنايو أشكونا يس نوغا كيدة أول كنه سخا چولو ولا بان سرگیه یهابلیتن تفکیس استودیا نده توا کیسته بگوییم دانگید بعد ارتنی دینه برد کلبر کینه سیتیانج کینه سرومتا آنانج کلی ولاد تانج سوتوخ ایدیس منگوش را خالد منشته منگول ولاد ترباره کازاخ ولاد باره Алтайтан үші байы Герман Олчоновтен бары оныттын Айсен Паскачинде үйіз әргеге мәс ұлдыран тұрардақ. Малығыне ұнук. Икес күнге бүгін санатырлы бұдан күддік. Күрі ұнна орто яғында бөгістер тұстағы жалдар. Ол күрдік. Бейін сәтті 6-15, сәтті 15 әржонға яғындарға ұнна بترانرگه 6-10-7-10 کیلیاترگه ولادترج. بیگون 20 مدال کمپلیگن. آنی تختره. وان دان تون که ه. برتر بهار دوبتن کننه. هتون 20 کیلیاتر آر درخان آتن بالجیه بلوگا. به هتون برکول بیفت. آر درخان آتن. دوباره ایدین مونگوشتن. بوختیر البتا. دوباره بوختیره. Кене финалда беге Евгений Алексеев пытан. Бахия туп пыта. Минуте. Он секунда халда. Ачир ачир жапабжа. Ошкона кайнер. Ларион Андреев утары. Да, туына ребетей. Көрек пөт. Минуте халабын кене Ларион жа. Дөрі Ачир ұтыра тақтады. Онна Ачир Ачир жабам жа кейіні дейстеді ұттыр. Ларион Андреев жа маға білеген. Сауытты болу. Атам өкер оғыр асты кейдеген. Манда. Атек қашып. Он там она бьет, оттвар, блин, комментатор снега, бьет, тумля, келле, Сахарин, спорту мастера, Сайга, Николай Иванов, татта, Николай, утюг у нее, утюг и хенен бьет, утюг и хенен, Сахарин, обсагай тапта члера, истя члера, кора члера, я бегу ничего бай брахни, тусту брахни, обсагай брахни, болотурар. Николай, это хуже, потому что он блин тусту ходим это. آیا که من انتخاب کنی؟ اوه من فینال گذاشت. نه فینال گذاشت. آها فینال گذاشت. اوه سینه. کیش یک تاک. ات که ده همین بگین. آها. اتو خودار بو. من دکلیان بو. فیلگو لورگوره نیا خدا. بو نسلی کار. تو امتا. ابردو خیلی دخ تو اوه سینه. آنو کپسیره. فینال گذاشت کیش گر. کی میره باگر بیاته. اتو اندورم جه نسلی کندر بلو. ات نم بو. کمی تاتا. کجی کل بیتی جه خیلی خوب لخ دیانو میمین. Мен тұндық баға бұл ажы. Ара жиған бұл ада? Ара жиған бұл. Нараны тұқ күйті үдереме құған бұл. Бірейм, жонлары көрі қатақ тұқталары. Дәрі. Дәрі. Күгі мұнықтан Константин бұл асаптағы астам. Анчары оның үлгірін тайылаға. Хет 15 келеға оның кенің тұры. Димитрий Еспек, аңалас. Екі мастардар. Это 15 кілі ғадзян, Николай. Состав аматай бұл бұтту? Состав алық үшіге тұста ғадзер болаттартан мен кеме көрәбін. Власап. Власап арағата болар, фаворит болар ұлы дияны бұл. Но түкем әспек мәне кеге бұл бұдақ үші бұлайты қатақтан көбе әтші. Соғытан көбе әсіп. Уласавым была көңілі түсту представитері ұлладе. Республика қас 5 түгілді чемпионаты, да? Болынығы ұлған мастер, дек қойап.
اسبيغان ميال باكتور نيدر كيان ترار абсолютно чемпионата на гависна бистре убута дивин үст касалдан атади аха ну то бу константин баласып бириш коны уже убута бет бир балы мана токине тен балалы жүдә рахмалат жүгә ти а да рахан мен ни шидик эспек үлелен нада тура топ куйдон нада атака кирен на капсагайды капсагайды нада я капсагай приемын Блин, оло, бим не так аллах на хаты хайра было. Ванну. Это он без киля, где был гаджетар была как битер, он такой. Хахы лах, хахы лах. Курак тихи было туда. Хака херен, где на баре пара олар олар. Манда дана курачу на хальбах. Хака херен, там артан кален кора хадалла. Николай Танга, Арда Ханга, Сурутраганду, Хохту, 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 Аспект топ уйдет надо, как вроде. Вим не так алла. Где? Аспект где-то вроде топ уйдет дурный день. Таңаластар әрене әлдәлләр. Меңәләр оларға ролоқ. Железіне әренер болық тақтар. Меңәләр бұл, әтті 15 келі ұлсаны үші бәу ұлтады ақтар әбет. Николай Сивсектері де бар. Василий Кирилден олара қайтары да оқ. Ихер Анатолий Кирилден, Анатолий Никитин дендері мен сотыры тақсан тұстуға. Меңәләр молодежістер де. Бұл ғыды қайынырар. Тура тупиддун надо, Тавин, Халбариен, атака кирен надо. Вон бес секунд такалла. О, взял, балагинне гарата, эспека. Икин олгу болу, манна тамилинде. Дима, сутрэрэ сух. Оннук, тура урон надо. О, декаранан атакта бата. О, Тавин кодде тишу бады. Нинке, мену гаран Ухта тата көре. Кот тата. Ата топ барынан кесе ата ата. Аннук. Бұласа болу железіне. Железі бетон не қойып. Әне бір сеті қапсығы бейтіне берген күйдеуға. А группа бетон кесе олар ода. Да. Дере, Анатолий Никитин, мені қағалас, әтін әр бұқы құттық, онда түкінің тұры жа. Қапсағай, олықан мастыра, Рустам Прокопьев. Бұ Никитин ас бұққан әкімесінен бістері үлінші дүк тұстығы да? Әлбек мастыры қай бұда. Олық жүгаған маран құттар бұда де? Де. Оның үші бұд жас құтты бұғыла ағады. Рустам не был не фаворит болар, кине бес тугуллях, ду, бес это да? Бес тугуллях. Бес тугуллях, хана капсагайн чемпиона болар, вуха мы да, туа бирет дилде да. Батах, батах тюргета. Бастыка балы Алла. Анатолий Никитин Аллах, Адеркен ол. Сүлбетін толбуды ду, толбуды ду, табуылан түсет. Бұл бұйыл күйінгіттің үйтінен көрдің болы, жүлба айтып тұстар. Олық кеме қатып кенттен дегінді бәт. Қамдынары дүшей. Прокопьевка, бір баллақ. Екетен қайыр ебедей.
تاتلر تومان مي ترين كبيده ويكت يانغا ميترين كدا انا هير جونغا دانا يانغا برتي با كو دوكوت وسنا حدا خويلا خمناس باراتوري اتم اولوس بو فيدراسي دوكمتنن شو بايت كو كورك تي لغا جابت وبساي ا اولي وسنا باراتورار вот بنا توخ تن بيلرا جرتن الله تاتاغا توسبا Çılı hinen kırık tehiler ütülallar. Ulus kubaga köhün bolar. Kosop kostradan arıksan. Onunla Ulus çempionata bu saat Martka buluqta. Kulun tutarda. Onunla ul kırık tehiler üçü bayadıkta. Kapsağayı tahta. Kayıllar. Haydan radiyana diye koyab. Onatan öte. Federasyon kubaga. Oğlar kutu batı sutraya. Bıttı. Bayılan oluk kan kan mücevher sasta huatı. O perkotu. Ustan perkotu. İşte mi beden ya? Mantık oluyor sizi kerja balı hanyatan kini. İşte korum kata kan jika nara niko ya itu bol bol lah. Onna Ustan perkotu yang sis pabula kuah anus ke tujuh sel giga kini aisyen pas kacin ini tetap satu stoga. Beli kini biar tak sambil ya. Hanya nomor. Paskacin kait dangan. Paskacin, esok berarti anda sekali gigi swobodnya boleh. Swobodnya boleh. Rostam. Ya. Jadi betulnya kita lelak alton kiri lektor. Bunduk. Bu kehuk bunduktan Alexander. Артемьев. Артемьев. Бетон тендер. Ага, он Кузьмин Юрий Кагамас Тёктуре. Кузьмин Юрий Кисла. Бетерендер Тустута. Артемьев была бы... Был бы бастыка курах тейте. Бетерендер Тахсан Холона Хаджар. А то ким? Николай. Hetun kira kan, ada betulnya tangsel tu boleh. Kita tangsel lagi dia. Beli tiga jun. Boleh. Us betulnya mana kalilah tu kerap punya. Bir curug cikol orang tu Venus. Yeah. Ah tu mungkin mesti. Marah kot tu buta. Unai. Vasily. Ayah, ada tu. Петр Осипов, Нюрба, мастер, это вот. Да-да-да, это Кюстя Волк Альбит. Это еще его Тагаста, Петрендерге. Только Хомайок, я был бы по Тюханкалла, Петрухалла. Скрябин Валерий Кидда, Аматтан. И мне урод это, это только еще тут устаги, да, Хапсайга мне. Вот. Александр Птицын, Кальбета Хабитти. Betta, ini tu. Ah, petisun tu kawar. Jumba kawar betul. Jumba, ha. Jadi lebih dihigar. Oh, lalu cek kerak tahan rancir. Oh, barah bolar zaman ni. Trilogi betul. Makan ni betul. Ayah palap pulang nak kaya. Teramal nak. Ah, tangan. Abah tertahan dari teh. Mana tuan boh tuku. Efiri. Kerja tu boh tak. Allah, ayah tangan. Barah bolar dalam mana. Kehat jadi mata jihad. Artemye bahayan her. Altonga me betaram, hanga betaram me otagusta. Ja, ballar onda. Emye. Ha meto favorit Vladimir Stepanov. Yehebilu. Marun kimi Ilya Timofeyev koybuta. Ja. Илларионов Николай. Yehebilu onna. Алексеенко Николай. Мяхалас. Grup A tiada untuk takter di bintang serta. Kemana Serbia besok hendak kalah? Artemiev, amah dengan kain yang kamu utara. Jadi Kuzmina tak tata. Kuzmin, Yuri Kuzmin dia ada bicara ni apa? Ulangan tulis puluh tak. Eder Eder betereni ekzamin nata. Bakın insan sağlamlar. Altın bir skiller adını Erdoğan'ın
6 5 килелерге. А, кеберге кебет, кеберге отор. Пётр Самола Хамалас. Манатон. Белемлерлер Илья Тимофей Хамалас, Николай Алексеенко. Бу, бүлөктөр пока. А, тусту ажалдар, бу кенне же, бу кенне. Бу кенне, а, бүлөктөр таксыктары. Онда. 15 болон калбыттары. 6-15 келеге. Олар үчү багыла таксанын элдери бит. Нахал бердер, сахаеттен хере көстөр. Чү байты бир тустала кичтишне байты. Бошондан кандыга капсагай лого шуйда айында яныбын. Бугу дото бу үлгөдө күрөктө хе болуп турар да. Вот көз. Батареячылар мен чү байды уппуттар, молодёжтар, ылтагы болуп тупса тупса нелер. Оформлениелер үчүн. Яман натан. Худия хат жокка хам берди. Кыллар рачелден ша баралдан да рахматтар ду. Я кыллар то койдулар. Деп көрөк кайнара. Апкабаттата. Оо, тебетте тегил. Окенен Б. Кёк тебетте тегил. Кёк рутабы кутдук тебете. Хаалас капса айгырен, хаста туста жылкыны, аны тенте хет тос. Тос хаясын тегилге. Мен осынын үстте. Эй, ките, баставдым. Итерен нэг таксам барамын. Эт жоңго на урут тун бесин бол бесин алтыс. Тен чуга хырет на хабит хеп бол бакал. Дара Кристе Саха Сумирин Спортмастра. Илья Тимофеев. Халас. Ол кемге же а бу көрге ол жак Тимофеев. Кыйны хетисте ол жак Тимофеев оттон кине. Токка. Дөм бара хаджар. Б бөлөккө бир кылыптырыла. Владимир Степановка. Токтор Полуфинал болду дегенде. Кере ха доктор мага тоо болсо үйөнөт. Б кеберге тоо кане молла. Манна полуфинал болон эле. Бетирендерге 6-10 килога кыл монуттан. Михаил Макаров өлөкмө. Кини тары жа Юхевлютен Владимир Степанов. Эдер мастар быйыл. Саңат агасты олар ул кудугутан агу хонис суллах болаттар. Номно бетере болулар. Бу яңгы финалга таксан олар Иван Дружанов. СБФУ командадан. Жентерине киши болотур. Иван Дружанов булырыңгы чемпион. Болотур лох баасыктар бутта, автор соктары. Яны бар. Ике түтөн түндө. Кимилях. Кирилях. Бир бастыкка баалы. Степанов, Владимир Степанов кебедилер. Михаил Степ, Михаил Макаров өлө кыметтен. Сөйдер билин. Билин өлө кыметтен кибиде. Өлө кыметтен. Оп. Степанов атакты атты. Рахсан бир бирге болду. Оо, кезинде. Гидеске. Алкас жакты тоостар алды. А, доктор да булатчы. Алкас. Кыртыкка тәһәт һәм мәрән алкыктыра. Да, белин. Сүтүр каяра булу. 2 минута болды. Оло кагыланы аттан оло. Түшкә кисе хаҗаллар. Кете кете һиманы хысоо. Степанов танка кудду болох. Я, эч түгөл, хатылы кайын 6-10 килога финал аңара боло турар. Бетелендерге. Бир кайбыттара жа Иван Дружанов кытта. Тогол көмүш медали.
بول جهة تقصيرة. تقصيرة. من يجوز تندق سقالة. Cepatnya pun jadian nada. Oke, Alton Beski dia. Yus Ergis salan lah. Ah, berdoktor. Untuk tembih bu. Kapsel dia ni pun fit. Doktor. Oh, jauh. Doktor, Yuska sungguh halal. Михаил Макаров. Владимир Степанов. Тарар болла бала. Кондон беремиште. Оу. Жара 36 секунда бар. Михаил Атотович Макаровка. Болонятан хабиятын тумалар. Тулатыга. Тулатыга. Я Макаров тугура токуйдо нада. Тирген остук. Молодец Степанов жолдо берем тура. Көсөргө. Астойкатан да махатта. Батар Баранияр, 10 секунда қалды. Оу, дәбе бербеді. Михаил Арабды. Владимир Степанова дағы дәрәмбей аққа, дәрәмбейгі тақсаты, басты күтін қамат қапсағай бар. Финал қатағысты. Владимир Степанов манын бүгін туран, бүгін төрәбік күні үхі. Онында Джорданның толла деп отыр. Бұтты. Джорданның толла, ха. Бүгін де барағы дәләңкі бейеған. Әрі, 6-10, 5 келеға тұтап төрәбік. Бүгінде бітер де бұл. Көхіл мұлықтан Валерий Федоров, қаңалас. Отыр сачыта, көхіл мұлықтан Айсен, амачақ келеп. Орысқа қалыма. Алтон бес келеған бүнен әйме бір қапсығы болан асты. Онына де орта қаламаттан Иван Аканешников. Құтторды. Ярослав Яковлевтен Нерінгірей ола көлінде. Сөтті Сергейге. Әрілерді қамты. Нолдес ола бүтті. Оу! Айсен мачақтырып. Салғы тұстар бұра болыла. Орта қалама ола. Федоров Шубайдық. Sih kata memihak tu cuba itu. Tapi yang dia nak apa lah? Biar saya tahu tuan biasa tu turun malah dia. Turun malah lah. Jadi, kami biar yang terinya kapsa hebolo kah biar ni dia. Sehol menutup nasanya Slava Dishkovskaya. Turun sportifnya klub. Ona. Igor, друзья, nak curap cie. Oh, Igor, друзья, nak Кәндегі ғылығыға ұлы бәйтін үшіндік білдері әдер. Андруға бірген чемпионы. Аспот сұлға. Чалқай бады бастабыды де. Шүрба айты көне бұл деме сөмені мен пүрем мұнан. Төмен де. Ағай сүгінде қалбының кәнде. Шүрба айты көй бұда. Бірген дүшуай жанарда ақтық жарықтынар. Бірген мұдыңға үлелік бұғылақ де. Станислав Дечковский, это сачета. Тюрген спортивный клуб. Вот это там, где Прокопий Петров и Тлячте. Влади. Влад, что ты где-то там на Бахла? Инстаграм, да, куда ходишь? Видим, это барахди, вот она, где ты, там мастер-класс, им подберу. А, ты на Ранлад, да, она, да. Тох, баб, где ему баб? Эльбах, а какие где-то на Бахла, там видите, кроме пятюдента, вот. Тегінен өттер еті? Осыны де арасы кедір болар мұныңға аятылар бұл көндеке қата. Қата екпін өпті ұнауырды. Қыраға сөттінен үшігей құрды қата. Ағай ауыттырды сөлбектірі деді тәнерін әбіт. Соперник оғам еғай құған бұлар. Аны, дүсіша тіреген мен тұспа әтшілерлер бұтты. Петр Максимов, Нұргүн Марин директор.
Николай Нехаманды бу ошкодан бастыга баалылып чөбүлүндө бастыга баалы берген чөбүлүндө эти ара кейтен тулта то кайтак то ара тактика э тын арас булады мен дем лично амдан да хал бул комту бакты мека үгүлү балыгына келе да аны дем приемдерим кийин келеллер Doktor ha şu bayda kayıllar ıhla bakalar Bütek sükündüler gelenler Gelen korona priyomların tuhananlar Temenler kıl bariyanlar Ataktağına kıyallar Erbo Stanislav Jiskovski Yegor Dürzyanı mı gahitler Balın ulaştır ılığın adı Bütek mümüte bakta Bak Uzi Patoktov Mongolia Чубайт атакка оңсан керер о. Чубайт айтып орору бүттү. Минуте аңара калла. Дубаамай баракан береме. Өнөргө күндүк барар беремелер дело. Онтаны кейин я булакна. Аны бутаран калар да. Аны түргетир да. Ким каран кладна кровна ел кейин баяр. Мына мен улукан характер, психология үлөлөр нада. Мен бары мерабо, тарахан. Тора. Салгы баран эвет Михаил Скрябин хаңалас Улзи бат Батоктох те Монголия дарбо Батоктох те Монгол улу экке кыйлах онколорун жайло атакка киреме өрө баган таран кыйтылы жер жа күчтө пала бу Монголия алырор манна хаерге чивки бит бит а ну чолушу бат саңарар те сахалы ми хаңарар Дойди товар, учитель, тренер Пирун. Были не мебары, или регла мебары, да? Ага, лай, галер. Умеет дойди тун куда ходи рулы. Ахта, ахта булан галера булат там. Доктора най. Монголиятта най, эбакки хинкарен манна тусталлар тажи. Çırpçı institutun çevirilen kalan öğrenirler. Atan diye biri erdene Dorjvançık tembarı diye. Aha. O atan bilin Tuhan Mongolia'ya eti sport ministerstvo Tuhan emi toyan bolan lider. Aha ne açıyor olata? Şimdi şimdi. Mana kalan bir tane kendi. Mana kalan kalan bir tane tuşunda devapın. Masada lider kisi hacı bir araba. Ekiden çabuğuna salaka. Bu atakta. Nereye atakta ata. Ara koyra bahara bulu. Ete bu kine. Batok tok kıyılara batan dik baran yerlerde. Ama atakta kıyılar onu aca. Ara bahan tahara. Ama diyor sula bit ya. Pas kuruyor kadar bu kadar tahara şeye bit o. Dostan Karabuyen Kampoluha. Göhmanlıktan Alban Sipte, Uzal'dan Agatu, Benemdenerler Alexey Andrey Benekanalas, Vladislav Vasilye Büyüherbü. Üçke, bırak taca. Pöker Yörke. Pöker Osimak Mürba, Saka Örsünlük'ün sporcu masalara, Gizyekte Hale Semen Sipte, Kanalas
Тахтан Тарабукин Томпо вонна алдан сипсеп. Усалдан агату хамандата. Бу манна көңүлүктөн туштар Гүлстан Тарабукин. Эми опыттак боло деген бүгүн. Гүлстан туштар. 25-тен агалабыз. Кирес Каджаев болот үйдүлдөчтө. Полуфинал был на рейд. Опа, да, Джулус Тарабукин. Утарсачин Кейта, Тахтан Тюрен. Нау, Кыбырар. Унатым бу. Бу Кыбырар кырды кэпсе хэйн. Тогонян команда мина товар Николай. Имону Холору, кини утарсачилара. Бахарлан рейдер онно. Яков Яковлев, Гордон Айсулуфу. Онна Евгений Тишковский. Нам. Полуфинал. Полуфинал, да. Кой бы трами я хотел сахта. Да. Тобо, алтун бишти тя халы хайд манна. Интерене хапсыхи Алексей Андреев, мэн хаалас онна. Владислав Васильев, юэхэ бүлю. Тобо, Владислав Васильев бэта кэвэйтэн хэдэрди. Юэхэ бүлю гэн студиан болохта. Он атона Николай Иванов. Утарташыта Евгений Дисковский болар болан нам. Самбис бутылу. Самбис. Пёх мануттан тустар Владислав Васильевы. Шутюф айтан бейін, көрен бейін болды. Неклях олден көрегіт. Капсығыларын орты ұлдар. Бірақсыздар. Бұқычу айта, да? Бұқычу ола. Бұқычу ола. Бұлыры расколыны бітеп бітоға. Бұлыры Bir balı yine dikkat edin Allah'ın sahibi Kim Yeçkov'da? Opa, taktatta. Taktatta. Dere, topular evde. Manna tan, kılgı. Verilere bulu. Alexey Andreev, mehalası. Ya. Şu bata taka giren var anca. Köyün ehdeşte. Ne hangalaslar kendiki naha ebildenirenler. Umukhan küştüya gule bulan bara turu arabildiler. Hemen treni kapsı bulunur. Sandal, Asavinov. Сабуфу. Это значит, Айхан Антонов. Мастер. Нюрба. Республика. Екатеринча Сюрби Бирхалага чемпиона. Он на том был ринге. Россия. Кумульты стугаде. Тюргетин. Алтон. Без кирилла. Без кирилла. Бронза призера. Айхан Антонов. Айхан Антонов. Фаворит по Ларовулу. Бо яғни оқсынан бітті. Оқсынан яғни дағыны. Қаланды құрылынай тұстығылағы. Үтчілі таққа жілізі бетонынай. Де, онына бұ. Әніне Николай Николаев әмекілен бұ. Айхан Антоны бұ. Де, білейтай бітті. Мәне келеттір бәт, күйір бәт. Чүстуі дұр. Kotta dağına min bu kendiki görür benden na bu gömül tüstüğün deşti bir şey tüstükleri gör kotta bu hala kapsağacı tagı meyne kotta bu Ortan sandal sahibi namın kapsağacı Sandal sahibi namın kapsağacı Otomandan protokolga master diyen hurubadaklar göm otomaca masterin Masterga epitler doğuz bulacağı yine tönerbek ekurakta hiler Master bağlılağ Master bağlılağ Şöyle bayrak teberi ki, atakan öyle diyor.
Koryana tam biri biri tutaççı. Тут травма там я ходил бы, да?
бастыгы балы. Семен Сипсипке. Николай Сипсипке бербиттер. Угу. Ой, табылында деп ашты, да? Оу, қынаманна. Судья, акылга, акылдырды. Кубик бырақтылар, ата білінде. Хаталағаны үйере көтерді. Күрекпет, ол ғамады мана төттірі бырақты. Хатшы, қайлады. Эш, тоқ тири. Егор Захаров, санатықпа. Абсолютка. Сотон ада бала. Бұты. Не маңды бөсетті. 15 кереға деп. Бұ бөлі қотен мен. Қас кесе ғырымын деп. Бұты. Жабы көтті дәділер. Егорға да бері қосып. Бері қосып. Бірақ бұл кейде. Тәң түйде. Олық қыраты көтті дүстер бала. Жәрі, екі таты. Олаттары, бараттарын кесен әрелдер. Николай. Олық деп. Себен Владимир Константинов Фимов. Константин Ефимов бағана жылына көріш, көтін Россия мастырын көңілісті өліп бұта. Мен қапса айға де мастырын толы бұл кейден таныма әдер. Семен Владимирос қапса айға мастыр. Айға жылына көбаққа өліп бұта көріш көтін. Қапсағайға Семен Владимир результаты үшей бұл өрден ұрақты ата бері айтта өткенден түйетті. Семен Владимир ағы ділән бе қиын. Бұнына бұрын Семет әлдеке айшы бар қиын. О, мұнда сөйлер бақтыр әй. Бұтты бақтыр әй. Өйтті олан қалылар. Қалылар бұл ғруппа бұл бұл бұл. Бату Жаргал Банзарақсаев. Бұрят. Бұл бір құтырлақ кене. Анатолий Никитин көйбіта. Отырсашты Александр Василиев. Усалдан қалдеев әбірейін бұрынса. Түрізіра. 15 келеға. Шөбатық. Әрелді. Өверінде ұқсы қағылады бұтты. Шүй, әйті тұл қарақтыры психология тәйін тұғы көшіттөрді. Мәне құттыр бұл. Бұ, бұл ұқтан жа үйіз месе болады мұрыханы бұтты. Бұлғы. Бұлған түрмен бірге мен тұғы болары болады дейіне бұл. Екке бұрынза метәлі болары болады дейіне. Қатша бәкі еттен тұқтан ұстан барын. Төрт үшінесті бола алар. Сәтті ағыз әргейл бұрын-бұрынында. Мәлеян қалар мен қоғам бай бұл. Құқ, жара тақтың ұлды. Банзар Саяқ ұнады. Республика Бурятия. Бурят. Олады. Бату Жаргал Банзар Саяқ. Банзар Саяқ олық. Үшіге ебет. Аспыта кәсіпті әжбетім әймарын. Сағын қағы дебіп бір 39 дебіпті де. Баста қағы. Баттақ. Әне, жүрік тұсталың дейді. Тәді Барилдан әндендерігер өне чемпиондары бет. Кәтей көрі әтші бүйін. Ютубқа қаттақ тұсталларын. Өме бейге тұстылы күттік табара ұлтар ятын. Оттың бейге тұстылы күттік тәдіне таққа техникалара. Бейге техника бұд бұдан ұрдық күттік. Үшін тұтылған тұсталлары бет.
بهي بولنا تيختي كنا بدنا نردك بود نمرن ته نهاية رقة شيء بيت يخبر ده نحن الله بلا شيء ستوك ته هذا تطوس بودنا برخص بودنا مرا الله بو منا غير جتر بود نقول باستان كلا لري كلا لوك شيء ستوك ته هذا كنا كتير هدي ه تهارني هلا برخص نه هلا كلا كلا مولر كدر كدر تقطع يورم بيتر نكهة من دكتان مبير أول جبت تغستا أصوخ ردوي от Гокбаттенде. Отырсачта, Йоқ мұндықтан Владимир Афанасьев, Чүріпчі, Республика, қанша түгілді призері болар, спорт мастары қапсағай. Манчары призері. Манчары призері. Андрой бір ең абсолютный чемпионы. Өлдетен атаған, а. Алла, онына да. Оқу, оғысты қылды да. Оқу, амарын күхілақ байтып, шүй байтып кешсен. Hidden tengah nak kisi ke kimi aku ketorang kalah. Aidus Mangguska. Yeah. Tu ini ska. Ten kisi ke. Betul tak tahu orang je. Ah. Iria baru dia pasti kau tiang kalah. Eh, iki master yang tak terbol lah. Kebetul ke? Bidera Toroga. Turut hidden. Jual menutup kepala Jeslav. Iki mah kalah. Йоқ мұндықтан Владислав Левчиков кебейі жүкускей. Жүкускей атыттан атыстық дәрі Левчиков. Таманды кіне қорап көлілі бағарының часқа. Кастетті фейм маран үрдік бұтығар құттыр бұта. Владислав Левчиков бұланы Николай Севчиков ұтып бұда. Оқ, кемеқа. Андреевка не бұл? Ерген Андреевка. Атақтатан. Бұл бұллағына көкөбірге, бұкөбірге тұқтар кесе әгілді. Көңілтүсті школата, онына қапсағай мүкүші школата. Деманына қайлары көйері бітей. Tak saya kaya tu, kemudian tu susu kau tak kaya. Efima foto nari sepuluh kah? Peter Lucienko pasti hidup tak? Hidup yang kira pasti tahu tak? Elok pagi hitam, trio kah? Mana tu? All kami kini tu susu, kami nari hidup tak? Ama jarak tak ada. Tu susu tu, lohan kubur tu, tak sah nari kami kudu kah? Oh, pao jadi hatan. Kita hasil jiwa kudu. Lihatkan kau miskin ner. Allah, tiada kau ya, ayah tak tahu, tak tahu. Ergi ya, tak tahu, mana jatuh. Lepcik ab, ni kita main yang lawak tu bat. Oh, soalnya cuma kucing lah baru. Lawak tu bat cender. Құрғай тұста ашылы бұд аяты аяны елдер, кешілі бұд сұтырқ қайдар, сұтырқ аяны елдер. Дмитрий Шестаков, амма, онын Никита Высоцкий, ұз, яна, ұз, яна. Бұл шөбе ол бары өз көк мұнтан тұстар. Шөбе аспыққа, амарын шөбе айтық әме, күрлақ байтық, шөбе айтық кесе айтық құттар бұда. Қайары бұл өден, абағалы бұ Бәйті тұн тұғы үйе бүліктен, қора тұлттан, түрікті әбет, қолдар әбет бұл, Никита Высоцкий. Бір балы, ұлғыда. Бір балы әдіген сұрымдар Никита Высоцкий. Қалбас қарата қапсағай тұн көптірге кемшігейін. Никита Высоцкий бір бал.
Гагаринтен Семенов Иван. Батыр Потапов. Батыр Потапов. Иван Семенов Батыр. Константин Бласапка. Поттор Буда. Шестоков атакалыр, балдылын надо. Гагатер. Высоцкой кемешкенер. Балтырам жиде қалыла. Тебе ана бар, бүтек мен жиде қалы. Шестоков дегер олды. Өсі бір балы сұрынына Никита, онында тақсан екен олғы болды. Димитрий Шестоков. Амма аттаға да білейін. Оқтұрсон, оқтұрсон әрі көйер. Тұрықтақ бұғылақ. Рискөйді ұнына да, атақты ұнына да, тұтығы ұнына да. Бір минута қалды да. Қарақта ата. Жарас көйін берді. Судья тұн сүйістіғын. Дәға бата тұғын ұтын көбер ұрты тұттан сағылаты да. Дмитрий Шестаков. Бүйірбіт, астыммыт, бәйтеттен де. Салғы бұрын ебет. Күгіл мұнықтан ұйбан сәменіп. Кәбәйе, Чепкес. Отар сөрешті Батыр Потапов Агату. Ұйбан сәменіп өттін. Чепкес Сергейге. Константин Бұласапқа. Құттыр бұда. Сергейне құттыр бұда. Мұны фаворит болар бұл. Әттуын 5 келі ғадылы Ардар ханға сұрыйттары сағаланына де мана ейтін әрділер. Бағала, әлбақ болары болу, құшпа, күрақтығы болары болу, әмбі болу. Үкшілері лидерлер, ұлыған анаққа әкеллер. 6-15-тер татақалары болу, да, сұрық-сұрықтыр. Оның 15-тер сүрген ол татақсақтыра. Потапов, әме құғаны оқты тұста құрықты, әме әбілдер әбілден ер. Kim olabilir bu? Gel.
Başlamak türgenleri bilimli bahlak atakatın. Yeni karan kota türgenlerin, tebeğen, konuktağın, kalbariyağın. Elbak evi de. Elbak evi de. Bu sayın bir gün kanalı satsalayın türüne gelen 200'den Laksadalı sayın dağından bu sayın iki gün tümüğünün 316'da giydik dağından. Elbak Kırık tehiler absolutne çempiyonlara. Evet, onu. Bir bahemine. Bugün de tona atatılavutum. Ol kutatı bu ağında hübbek kehillaqa. Kine. Alır olsa Grand Prix. Ardar kana et 15 kutlu. Bıratı nağı ınır. Kırık tehilerin hemen akı tiburilaq turnir. Et 15 kutlu. Ardar kana Kubok Госком обеспечения. Bu durumda Ardar kana onu ton. Pağalas kapsağın iketinçe. Sürbe. Sıldağı hemen Ardar kana bolar. Это Лохан Куратейлерин Эттеке, он этот атын Республиканская тахамда Куратер Геме, Эттон Бескадлы, абсолютный Кайлах, Альбехте Болотылавда. Бриз пиоготын албыт, он обеге кайар ахпапыт. Мэлия мачуга хатта болу. Чевкиске, ты веренер, онно, хосторугар, оттон, офсайдергарде. Medallerin yılları evet biliyor. İvan Oğut'ta bilgi doğruları balakata. Onda desteğinleri var da medal kubak. Gülüyan hoca bitti. Gülüyan hoca bitti. Uyban komiskinin var da tamamen bağlı diye bete oldu. Opa! Tepen tüverdi. Batem kayıtta onu tam bir bilin ha a kibirge ha tuka kayın ha pencil otor onu ben bu korona kuruyor mu ben ya tak takpat bu 6-15 geliyor 5 sette geliyor ha burası gının Бөліктер тұстығы жалдар. Манна, алтары болан қалбы тұрабет. Алтары болан қалбы тұрабет. Бегенде бетер бұл. Аял Иванов, амма оны жұлыстан Иванов. Менге қаңалас, бұл әнді Уйысқан Жүрков, онына Леонид Яковлев тұстықтыры. Антон кенілерге, де бұл. Аял Иванов, онына Иванов жұлыстан қайбы тұрын қытта. Данил Авакумов полуфиналға кесеға. Саңа аттыр. Барыта, да? Барахаңа аттыр. Bir 15 kilo, bir 15 sette. De, iki bonoptar, emek isteyen canlar. Yoka hakkını birdiler ve dere. Jolustan Ivanov. Mana takatlahını köp görüyor köp bilgen. Kırıya bay. Amsan Ebolla. Otur. Otur kabiyata kildi. Oh, acak acak erildi ya. Allah. Tutum ergin kutu babata. Дәрі ол кімге бі көберге Артем Немарицын жа үші көйіні хитесті отырса ашыта Алтай олым жа көйді Артем Немарицын Тататан түрікті Артем Немарицын Дәрі Ойысқан Жүрков онда Леонид Яковлев атағысылар Бір көй бітіра финалдыр бұ Қолы финал болу тұрып Bien cerita kira kan? Jadi nama tak salah dah. Oh no. Jadi, Uspan tak tata. Oh, ini banyak baru kita tu. Tiup kabel jadir, jadi water. Leni tiak awal dia. Olor, sportifnya olor dia basta kedun. Ah, kategori lah Grand Prix. Kawan skap saya dia final kita pasti. Cuba hambar aku jadir. Yeah.
Леонид Яковлевға дәлі мәхейін. Бұ, көбірге, сетті 15 келіға дә. Қытанақ кесе болан әрі доғыттыр. Манына, екке, әйметтің бейі, ғылғыстар бұд, күсті ғылғыстар бұд, тақсан әрелдер. Ол құрдық, бұл мұлыптан Артем Раднаев, Бурякия, отар сачыта. Данғыт бады әртіне, тұва, олы. Бұл отырты бейде құтырыл ақтар. Артем Раднаев тұвин олға құтыр бұды бұндене. Айдыс Монғушқа онтон данғыт бады әртенені үйәбір үттен ұйбан сіргейіп торапыда. Торапыда бұл отырты малдыра төрді ғаде. Бұл бөліққа ондан жетін бұл Раднаев тұ данғыт тұ бір құтыр бұтыра. Бұл бөліққа. Бірақ тейтен тұруға, оны жа ардақыңа сұрттар бұты болы ден. Сарбақта бақын. Өлчеттар бұл бары олық үші тұстықтыр ағыл бұттар. Тұндың мәне күледі келер бөғісті бұтық бұл ауында. Қаяндағыны құл көмес мәдәлге елі хамай қырыты депеге салында. Тұр бұл күйден сұрттан әкербек бұл ұқтақтыр. Артем Раднаев ұзғытыр дүз кесем деді. Қаңылыс қапсыға ерді. Оқ, ақа ергер кәлі? Сақа ергер кәлі. Мұнынан басты қытың кәлі? Бұлырын бары, бары. Оқ, кейім деті бұдна. Бұлырын бары, кенеттен өсті. Вызов Южной Якутии, Нерюнгерега, Яғаныгар бастауыта, Гран-при Алроса, Мейнеге, Яғаныгар бастауыта, қапсыға кетен алдыс. Бәйтет оны Омон байыға. Зон ұсфу барықта қанеден әппеті мағарым. Бұл құрық тейнаттан барауын дейді. Суға болар, манна кәлем. Батым ба біті болар. Манна. Құрық тейнеді керейім әті. Манна құрық тейнеді бартын керейім әті дейді. Барбақтығы болы. Данғыт. Бады әртіне. Қотын ер. Оу, Раднаева тақта ата. Бірақ ара бұл. Оу, Артем Раднаев жа. Тұрыл көмелесті. Дейі ұаға сүйтті. Көйді көтіған тағады жа. Мемекен, Мортонна Ортонна, Павел, Павлов тағысты, Кенет тақтайшыты, Максим Михайла, Сумта, Мемеға болуға. Бұғы күйі Павел Павлов көбеділі Максим Михайлов соға бет. Өлі кен қаңылас мақсада тақсан әрелдер. Қаңылас представителдері Дарьон Андреев, онына Дмитрий Еспек. Бұл кәнді жа, әтті 15 келеға, а, бөліқтір, тақсықтыры, онында. Тоқсы олан қалбыттар. Тоқсы олан қалбыттар.
Интернет кисилерде, индивидуалы шабалар. Ох, ханам, Дмитрий Спекте, утора атақтан бесте, онына хайере бетей. Ооо, Ларион! Интернет байтып, атақтан бесте, сиғылан бесте бұлға көрдіқті. Ларион, Андрей, атақтан баран қайбетін көре қайын. Таталам бисте. Дере, өсі бір интерене қапсығы бұл номлы. А, бүліктер. 400 әркейдері батта. 9 болан қалбыттар ал. 10 келіға. Онын жы. Айсен Паскашин. Кәбейі мұқучыта. Чевкис студена, бастығы курсы студена, онын тәккені тары. Василий Кириллин. Василий Кириллин дағаны, Айсен Паскачин дағаны бүкіріктеге мұтатсатшаларын барларын оқтырон көйе жалдар. Өр-өтір күлмаққа. Паскачин аспысылдағы сақас бүгітін қапсайы күтін бүйіне. 6-15 келеға. 6-15 келеға. Это он без такие сюжеты, еще идут кустары в тень годы рубите. Это сахар, бухан, я на рыбла попала. Василий Кириллин Мулана, мы буквы ему тень корабин. Помнил ты стук? Да, ну. Был хасай, буквы ему так хасай данный, но еще идут кустары в годы рубите. Федерация Кубок Ролох, а чалхай доктор сюда ебать-то? Молох, чалхай доктор сюда. Куба галаларгар мухан көмен оған бұл бұлықтағы. Асен Паскачин бұл сколыны бұл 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 үрін бітәр бұл оға. Дейін студент. Әме көңіл түстуына қапсағай кірісті бетелдері. Мүкөтшу ұшколады. Михаил Иванов етілді әчті. Түгір әхімбет төк күйдіңірі бұл. Әсен Паскачинға үлбайымына бәйтінен секунданы ұлырап. Да. Антон. Антон, да. Василий Кириллинға Сопрон-Сопрона палуыр өбет мұндығар. Сопрон-Сопрона бәйт ұстуыр әде. Бұтты. Тарама лақпын не бітен, Бұқарыстанам, республикалы шөй болар әлемін не бітен. Тренер бұғытына ғанжар бүйін. Бірі білемі бата баран егер, Айсен Паскачин жа, қайта қыры. Тақыдан қолбом бұғыры. Минуты оң қалды. Айты барды, Айсен Паскачин, тұғы үрей. Олық, әйте Кавенскі шықолы бұтты. Кавенскі, көрәйлі барманды тұрамыз. Оло, вон на хатулане куди ходи. Ух, гоне, я тут. Бу мукучула бараманду говорил, батак таталлаш, не эрие бирел нерги. Батал ки умса варангал, эрие варангал нерги. Пётр Максима бандоварор, Владислав Левчика, Бахе мене пиме варор. О, уже все, а вот ай, хапсы бедни, кудеревит. Ойбан Сергеев қаза үсті ақтыр бұту боланырын ұту субу жа тұва өбе қостыры. Ұтар сыны ғоралылар. Айдыс Монгош.
Артем Ратнаева кайбыта. Күйс уақытынан жа Артем Ратнаева. 3-0 саны кайбыта. Білінеме жа хаддағыр өте. Сумоға кені шөй болан. Утақта ачыларын нарды. Көбе тағыры. Тағыр атыр. Декен нелемен нада. Нұты тұғымон нада. Бүйу албыт. Да, манда гиджен надо. Кибер орта орта тон деке аталаха. Жулуга. Кадрыра бул. Оо, сыра сама деке нолго болду. Балага не жака акты генере. Бага рота беремнери болу бага туура. Бар. Бир бан деке ден багы то ден хепитери манда. Әдеме тағаран бе әрі болады бұл. Бұл. Әме тағара атықта. А, тағара атықта. Әйтіз бұл ғош. Асықтан асқанттан келерін өйді өте бұғылақ. Ұнық. Ере қытатыры. Сұлбан. Киши бітіре Бриндарақ. 2 минуты үлбі бес. Үкінде бар. Дәрі өте көбе. Дәрі тақтатымын бар. Ақтырын ады. Оу, бір әрі бағылың істі бейді. Дәрі түші дікер марамы жау болуын. Жау болуын, ішіп о. Бірінде біреме бар. Кісе қарары болды. Ya kutan aku tumis kena. Tugin hai bawah ya. Beri mesra darah, doktor. Darah, darah. Tim lekter nada beri. Bekerja apa kah? Kira barang kerja. Ada satu tuh mata. Тұғыры топ көлдері білдерін әбет. Не білін үшті құтыр қайыға. Үйті қалылағына. Келін көрер. Ұлы ғырды ғыр. Bu tehek, eminite barda. Bir on sekunde kaldı. Bu bakımdan nerede? Doğru topu donada. Yine katsayı kurtulukta. Bilemedin körür. Ortop. 5 sekunde. Bir de hep sekundele görelim diye hani dolar. Bireme batıp sürbe hükümde kaldı. Cere Uyban Kıtat. Kıtat Uyban. Bu 15 sekunde. Düzgün nerede? Tahran'ımız. Aa, Uyban. İki yedin de kaldı. İki sekunde. Uyban sebebine. Uyban'ın Sergeyev. İki, Tuba. Yavaşlarına. Durakta. Uuu, bana bak. Allah. Dur, Adana'yı yıkayın. Aa, macetun. Tuvalar, korolları valla. Yakatını. Bilin de üstü erdi. Ol Gramarat önce. Ardar Khan Bologa. Gramarat'ın hem bir. Bolla da bolla hali. Bu da. Allah hananallara bulu. Gıcıklar bu. Bebek'ten de kaldı.
نورغون أندريف خالص وانا فيتر سوبرنا فيلين ممي هقيرين بير كشتاخ خبسة جترة نورغون أندريف بلرين إلدرهلان خالص خبسة عيندي أردر خانا أردر خانا فيتر سوبرنا ولكن هناك اشياء اخرى للمساعده التي تتمكن من المساعده التي تتمكن من المساعده التي سوف نتحدث عن المشاهدين Константин Власов для Херетига. Херетилам Аллах на Димяне бейбет. Педаны на Бехаталар. Матюра Чижапов Тюлюлян и Лен надо. Блин, да время рах. Хамсатоду. Вот это кем скоро она на рихаен септе. Атака кирен. Или. Атака баха. Турген мать атака киряче. Атака тавяче. Ну, вы вас от меня так тогда пыхлах. Ладно. Тогда. Ладно. Тогда. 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 Тогда.
وهنا نبدا اتيرا تجاب مانيكي هو بطا ريبوبليكا ابسولوتني تشامبيونه قاندغا بو بوكا هو هانا هتون يمولار تدي ابسولوتكا اها هانا هتون ينتا هانا كيان سويس بيان تنجنش سويان تراتا İki minute kaldı. Atırzaka böyle her bildiğinler. Gene her gete var. Kuran top dağına. Kayı dağına manda da ufak düştü. Kahil olarak bu gece hanım. Atıramı takalla. Yine barat da barar. Açırza Popka. Min sabah alır bundan. Aha. Ola asıp ol. Bir beden bulur yani. Turdan bir yere bulur. Yere yere. Opa! Konstantin Vlasov. Onu da çalgı. Final деген әрелерді қардылан әрер. Мен көрді құны бұл. Мұтты. Аға, білейін, сүнден көйер, сүнден әрі финалға бақсы. Бір кесе қалы бірі. Онына Нюргун Андрей Пейбісі. Нюргун Андрей Пейбісі. Онына Ұлбан Сергей Пейбісі бұтыр бұтыр. Мұтты. Ө, өсіп-сіп. Нюргун Андрей Пейбісі бұтыр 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 Блин, не буду Андрей Тинки все равно сеньонар. Ветеранер кидлер. Кыгымындуктан Юрий Кузьмин. Кагалас, Токтуриттен. Оны Иллари Йонов Николай, ғана бетерән. Әдәр бетерән. Бұйыл ғана тақсан. Бейті қолына ғаты бетерән дәрге. Декор еқті деген. Юрий Кузьмин Госкова обеспечение бастауыта. Yıllar yana kalı bahaga. Kapsa gayet daha ağır. Ebere can borlu Davut. Her otar saçı bütün kere evet Nikolay Yıllar yana bu. Алтона келеға түрді сөзге бітірәнілер бұл. Бұл бөліқтар олтақты. Бір көй бітіра үсігі бұл жағыға. Николай Илларион тікілен тұра жоу. Түс шорттеген жүйінін ерелі бұғала. Кейгі түлдетті. Николай Илларион тұрмұнықта бітірәнілер бұл. Алтон келеға бітірәнілер. Бірабылы ғығытынан күғыл онына күйоқ жүйінне ағылықта қарайын болып бар. Тұлықтырыптан үйе сөттек бұл бата бұғыла. Дұрақтан ағылылар бұғыла. Сөттек болуылар. Олар таман бірін іші аскереға. Ветеранны кисилері де ұнырық сұйты лақты қағатшы. Барапа ұлпыттақ жоңыр бұлады. Ұлпыттақ жоңыр. Интерейіне бай бұладшы. Галарионды дегар.
Bağlanın lara bulu bilgin. Ох, вот оде. Николай Лорионде. Арало, добрый. Вехе, бери, болар. Юрий Кузьмин он на. Вехе, бери, лирика там была, Алтон Килера. Степан Родионов тақтар. Бұтты. Ага. Бетерендің ұл қыстаптыры. Ооо, Юрий Кузьмин. Юрий Кузьмин. Юрий Кузьмин. Оны қана құтыру кемінен бұрынсы мәделі бұл жағыға. Да бірінші кесе болар өт қата. Екі спорт басындыға. Елия Кимафен қағалас, Михаил Макаран өліқті. Илья Тимофеев бұл түйілге әлбақты күлдәк чемпионы. Өзі дәуәппін дағыны. 5-6 түйілдәк болуқтақ. Онда қаста дағыны шекер жүрді абыта. Күтіп кетәк, күтіп кетәк. Қағалас қапсыға екенеге ғоу болу бұғар. Онды дөйді табылдай. Илья Тимофеев, Қағалас Ұлықадан, онда Михаил Макаров өліқімі. Қора. Көй бұттыра үшіғі бұд жаға тақсыға. Юрий Кузьмин ғыты бұд жақтыра. Ото бұ. Яңға финалға. Иван Дұржанов онына Владимир Степанов әтеді. Илья Тимофеев Владимир Степановқа құттыр бұта. А группаға. Михаил Макаров әме. Михаил Макаров әме. Бұл финалға құттыр бұта. Михаил Макаров, Бибалла, Илья Тимофеев, а ты бьешь тустан, а глядь, это хайер кюдер, яра балан ларнер. Kerana hendak gabu, latar belakang. Kurang tiga ya, atau baru akan dah kaya nak kau kau sendir. Mencari onjulur ni kita boleh champion ya, lihat yang kau. Curug juga boleh berunis selaka, biasa kira was, wastau kau nak. Betiga setak kau buka, diterat lagi, okey kira wastau. Республика икки түгілі чемпионы. Атақтан көрір. Нәрі бі мүні тақалы. Енді Тимофеев ұғыра болу. Опа! Илья Тимофеев. Күлді әместі әдеде? Күлді әде спесиалінің үкіна. Ағандалия қайын. Бұрынжыны ұлары неген түрлерін әбет. Ұлары болу да ден хабағылы бұн мен бәйім. Левайт туан кейлер. Күйренер әлілер. Ағыстан. Бұл атырды бе. Күрі өкпет. Оли ентін жа. Құқпылы, оғыра тоқтадан бестілер. Дәрі протокол, әкелерін кәдей әбет, дүкінді доғыттар. Үндіңін аналты 10 кейліға өз мәстені бұд жақтыра Юрий Кузьминына Илья Тимофеев. Икен қаңыстар. Ото финалға Иван Дұржанов, Владимир Степанов. Владимир Степанов. Супер финал кеті әйбет. Ото сетті оң келіға өз мәстені бұд жақтыра білдерді өді. Білелді өді. Бұл тақсары тұралар. Бұл тақсары тұралар. Қаңыластан керейлін.
Горнеттан. Сетті 10 киловатты бетерәнерге Николай Иванов бұл дегеке комментатордығы көмелі олар. Кені отары намтан Евгений Джисковский. Евгений Джисковский. Иван Атанешиков. Орта қалама онна Валерий Федоров қаңалас тұстағы талдар. Бұл 6-5 келіға 400 әргер бары тұрар. Бұл бөліктер бейді құтырылақ олаттар. Мұны сөйтіл бәқтір. Алтон 5 келері көрі олыр ол бұл. Алтон аяқ қапсығы кәнде. Бүліктер сағылықтыры. Онында ағыс қолан қалбыттыр оробына. Қаланды көрі көрі ол бұл. Валерий Федоров. Станислав Дешковский, Тағыста, Түрген спортивный клуб, онда Михаил Скребин, Хаңалас. Бейді, құтырыла құлықтар бұл. Бұл көнді алдан сетсеп, онда Владислав Василев кесектірі, ол көнді бүліктір 6-15 келелер тақсықтірі. Бастығы балы Михаил Скребіне берділе. Ағылас қапсайы. Гран-при. Сүрбі 6-ыз. Түгілін ұтылдар. Тоғын асылтан бір дысыл. Күтіппекері бұл мұтабет. Бастан атын ұлы сейіне. Үлкеттар бастығы 2 сәйе көріпті елері, онтан жәте 2 түгінші сылдар ағаларды. Республиканский тағымға тақсан. Ағайыры бейір бастың. Оны тағамай. Петр Алексеев түлгені кәрін 2 сәмесе тұрар болады. Онды қағы. Гран-при. Турнир болар. Бұған әттен әксейлі қапсағай болуға. Алроса гран-прин бар үсті. Аға, Алроса. Бұчығырағым бар, да? Бұчығырағым. Бұчығырас. Бұчығырдан. Бұл, шырбата тақтағы. Тұрғынлады жа. Әндеш көшке жәрі. Төбетін бұл, әлгістер. Thank you.
Ярослав Яковлев
جرى 6-15 كيلوغا قطروتو اولاتر بدر كالبيت انتريني خبسلر بال اقصي بولان خالبتر ارسен кондратьев ярослав яковлев айсен мачактеров егор друзьянов бар узи батоктов жулус таравокин алексей андреев айхан антонов кой бытыра полуфинал да бой ярослав яковлев тен вол нерюнгриттен хөтер олды шей бая хапсалар хөтер хөтер Нерин Гюрия то студенеры было. Вот так. Он ну было. О, на втором месте он это Яковлев. Полуфинал когда остался? Вот так. Полуфинал. Да. Только некая Барсна работа. Он где бейс, Эргиз, Баранхер. Тут успокаивает. Ярослав Яковлев. Ким Ярослав Яковлев гетта финал аңарга көрсөрүн билим барсалар Айсен Мачактыров орто калама онна Егор Дружанов чорапчы Егор Дружанов кете хебит Артем Ратаев Республика Бурятия Дере Егор Дружанов ханна бар Бирме, холбатлар. Таймер. Батча, еще идти. О, джере, волы херебит. Его друзья на кальде. Онда хапсы сааланна. Айсен Мачактыров. Орто калма болу. Егор Друзьянов. Владимир Друзьянов. Чемпионы. Энксиэлі қапсағайын үрін көміс призера. Мастер гөлі ләхеттір. Шестаков Семенов вперед. Шестаков Семенов. Ярохан Нактата. Опа! Егор Друзьянов. Кемер Аяр, да? Егор Друзьянов. Я ям баран. Я баран баян мистер. Айла бар мақтап ете бара. Дәрі бұл, үші екесі болар біліген. Өндегінен Ярослав Яковлев, Егор Друзьянов ғытта финалға тақсар ең кетектері. Антон біліген, бат тоқ-тоқ, бат Улзи. Онна, жұлыс тарабукен атағыстылар. Томпо крест кольдяет. Батток тухте монгол. Бего хаджа. Абсолютно мартан. Чал хадик кая хаджар. Ох, мана кирем береста. Балатар Букин видлер. Жулус Таравокин. Яко ярдинер не вид. Бо, а баток тоха мне бо.
Матча Ратали полота полуфинал деги Ханалас Хапсайгар Клентон. Икиде уште кыттыбыта. Онда жабы. Бойол жабы. Ари атабулан тусту хаджар кудды көребін. Былырыны дюбінен үш тутветті күрік тауыда. Бойол декі жік табулан тустан ер. Үләдер, дүләдер. Бауын бар болла. Оу! Дәрі қорын. Дәрі олық. Жүрембет. Билбит. Бұтты. Қайы қайтақ кәдері. Бат Токтов. Бат Улзи. Қолу финалға дағысты. Кенені таким тұстары біде. Алексей Андреев. Мәне қамаласты. Айхан Антонов. Нұрбаду. Тегіл жеттар. Ютубынан ұлық үшеді көрелері болық тақтар қапсаға үйеретен. Бәйлері мені дейділер. Бәхай дүн ұлғы шәмені дейді біте. Көремендер. Үйеретебендер. Бұны білімден білімден бәхе. Тардырқан адымлам. Бар біте. Алексей Андреев, Лунда Хангалас. Бахагоровин. Айкан Антону Маннатев, Яна Ватка Яровулу. Ахапсагай, Кудырюя, Кубир, Кудырюя. Әме біте ғығырлы бар арауылғыра. Бір әме біте өтті. Басты қабалы, атар Айханы береместілер бұтты. Анан жаттым білейін. Бағын бет бәт. Білемеде, әгірін сөп, әбеттер. Баға ұртым, финалғы бөлімден әрі. Детемін әрі. Үргетеде әбеттеді. Алексей Андрей бұттын. Сүтерері хоқ бұлда, деп білейін. Оннық, тұғыра тұққыдан. Үрия қарағылы. Олы бат, бұтты. Айқан Антонов қайдана кәтті дағына әйіндік. Бір. Андреев төбілен нада. Әрі, бұл қапсығы бүте қостыр бігі. Бұ, көберге. Ажы көй ұқпытыды. Онны жа. Хетті 15 келеға. Әр жонларға 5 құрып сағалыныға. А, бөлік түрге. 5 болан қалбыттар. Онын жатты. Айхан. Антонов қиын егер, әсіреді кім үйінті бар. Әнің бүті өтілі. Бар ара бұл ол. Әндіреп, Әндіреп тұғыра тұқ күді онна зе. 6-15 кереваттан. Бұл финалға тақсары еген қапсығылы болу тұралылар. Бүтегі қапсығы бұл. Ярослав Яковлев. Егор Дұржановтың финалы бұл жығықтыры. Мұнтың бір әттігер Бат Токтох, Бат Улзи егітті. Кім финалы бұл жығыры бітей? Айхан Антонов туы, Алексей Андреев дұ. Кәріп оқытылдың бұл жүйінгері құрдақты жүрдіңдің екен басын дәр кейсәндірлер көлдері сұрылып онда әкшіп әкшіп. Күшкіп айтыпты. Андреев. Да, Айхан. Көрін сөп. Қандыққа, ұлғандыға қайбаты ду. Ұғылы баққа. Ебі алыра. Ең етер. Оң мұндыққа. Картинка тағысты. Онына жа. Әтті 15 келі атырға. Бүтәйік, түрдіс әргейдері бары тұрар, онына аттан ең етер. Петр Сафронов өлі ән онына, Ачир Ачир Жапов, қаңалас кейсі әжалдар.
Maçıda çıkacak papa. Kiyok bunluk. Peter Sopranuk kal. De, bitti. Oturlak. Olatlar. Hayatlar, yani heller. Güçlü aktar kalın heller. Bera, Andrea tu tokudur bitto, hoga bitto, tuğra horora bitto. Ete hebet. Wan gün da kalla, kanından karar. Ay kanı tam oldu. Oluk spokoyne. Дере, интернет қапсығы болуға, полуфиналға Айхан Антонов бұнда, баттоқтоқ, бат ұлзи, бұтты. Бұнды. Айхан Антонов, бұл болуға. Халқын кейінсен тәкейлері, кейінсен кейінге бөбел оқты. Қырлалары, Константин Кузьмин, Мамуға, Алексей Павлов, Мамуға. Бұ, көбірге, көшті бет. Петр Сапуронов очередь жапа. Берем едре. Вот эти кунда халбы дилер. Тутугу болла. Бере систете. Петр Сапуронов. Сюда. О, глядите, там есть один. Она так холода, Ачир. Сапронов, ты не видишь. Время бьете. Петр Сапронов, шалды. Наоборот, все медали. Аяныр. Петр Сапронов, спормастера. Элен, представитель. Да. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, Рустам Прокопьев, Айсен Паскачин, Спенспор Мастадра. Да, больше киси. Биркой битра. Кастатив Ласаптын кисер. Да. Ценниналар, блин. Бүгін тен Сергеев, Иван, Андреев, Мюнгун полуфинал. Есть полон халбыттар. Бай опыту әдер әрчімнях састу. Паскачин унағыз састағы бұлықтақ. Скоро будем бить. Это он тоже. Рустам, хасаллага бить его. Вот тут алтата, это было, да? Он ну кутуга. Рустам, Прокопьев, бастыгбал. Я бы кусил какие-то каян, бар, батким, каяран. Мы бал на котуху боладду. Чотон ми, бутыхек теге бахарлар болу балах бутты. Оннуга. Гиме, чуга атана. Ассенья кудырин аля. Бейді жылы ақтырамын құчыларын жабары көрелерін бұлықты ақтыр. Мұнықты тренері Михаил Васильевич Иванов қаяндағын өттініме. Олғыр өтделер ұрар бұлы. Михаил Васильевич, молодец. Қапсағайы. Бит тренера еще диктарда, еще и обсуждать с лустерин, еще и тарда дякаб,
أنا خمنا غرا باريس ويدرا أولرتن بيد دستر باريسية باسكاشي دير بالن لاهتر ده بكي خمسة الله ألترا ميتا قال زريف بلان ده ده ويبان همينه مراتن بندو غرالور أنا بتهيك من أنت بعدها. نيكولاي سويتشكوف ميهدا. هلا بلندر يبدي يبلوك بيرو. سكا تيلوبورات نا. أوكيه. أنت كشوف بارك يا رتا. أيه هم بلندر يبدي يستورد. ترى روسان بروكوبي. روسان روسان أيسن باسكيشين. جرا. كيف؟ تا تا. راح أنا كيرم يبدي. نو. Маныңды тұрым берен сөп, Рустам Прокопев беремені бар гитария. Шүлбер хөкінді қалла. Тұғын рәбітей. Рустам қандада сабат 15 секунде. Беремені қырыр-қырыр, қаскачин. 10 секунде. Олы қамсаппат. Сәтті хөкінде 5 секунде. Бөтті. Қой үрейді бұл. Ұлладе! Хәс доғыр! Беремені көріп тұрынан. А, бұл дәді, а? Беремені көріп көріп тұрты білейін. Береме бір бүтін, береме бір бүтін білейін. Челлендж бары. О, дүгірім бұл. Дәрі, арадың бір, Томскай, әрісі бұл. Көттірі үрінің ең әріне біт. Ол бәкі барық бұдай біда, көріп бұл. Түген болды. Құрыстам береме бүппеті дейір. Сен басқа чемптан. Тоқта дебет. Кетеген тұрар. Бұл экран бұтыр күстебе дебет тоқ бұт. Үлгін дебет. Өйтелі де тұғы бағар алылар. Үші өйті бірігі бұл бұд? Олық үші. Айсен паскачин. Оттом она худелар. 2. 0-0-2 да. Әрі жүрсір, әйтел ұрыр.
Вот он Андрей Вячеславович Багара. Нере удилар кеметтен. Рахан ха баарны. Улныктырын ада. Полуфинал был нере, салгы, барани хевит. Нере, Уйбан Сергеев, он Нюргун Андреев. Тақсан тұстан әрдер екедеті. Әме, қапсағай, Чағылықай, Сұлыстыра, Бірін сатырса амай, күндерігі сұлдар олыптар бұд. Бұл олыптар білетен әтек қысып, Ұйпан Сергеев 2019 сылағы 7-15 кере ғадылы. Қаңалас қапсағайын Ардар қана 10 тон. Нюргун Андреев, екетенші сүрбе, би, сүрбе, би сұллақ. Аңылас қапсағайын Ардар қана болар. Екке жа, аңылас қапсағайын. Бетер керетін санғырыр кеппеті болаттар. Бүгінгі күнінің қаза бұл Иван Сергеев қақа жүнігі әргетігер. Юрийлері алла үткеу тувинистері қайды да? Ұнды. Ұтусу бұ? Ұтусу бұ. Ұларған кесейлері. Кесейлі қаза. Күйі үрейтін алла бей ақа. Ақа әрге. Жаманда кем қайыра білі бәт. Андрей бәме ұлығы шүгей. Бір қай бұт тұтаттон. Көл көмі бұл жаға тақсыға. Бұл балар қай бұттыра сынынан маран бейдаңғы тақсалар бейді. Бұл болды финал. Бастықы балы Нюргун Андреевка берділер. Неме марғын құлдық бүті... Береме, баран егер. Минуте 4-5 секунда қалыла Ұйбан Сергеев ұнда. Ұйбан Сергеев де бітегі күнінті ауыз үлләтті, бүкінділерге. Олей аңға айтың әтті.
Birbirini biter bu hala. Keteher. Birbirini görür. Andrei Pagona seyrettiğini tutar oyunu. Oppa, toh. Koronda kiyen taksanın gönderdi. Jamanda baqiy noqtor bu da. Upriyamuna. Bitek eminite barda, noqtor. Jabelin, bitek qayya. Qahı bolara bolo deşügey. Zalga. Jerasiki, Sergey Tugur topu danarar. Кинен таксылара атактаганнара. Ке, жер атакта. Топ болар эбити. Жер топта топ. Бекке алла. Нар. Ава! Уйбан тегер. Жер. Уйбан тегер финалларда доттор. Жолу гота. Красавчик я. Банден волды ол. Уйбана қандай қиын, Уйбанда молодец тата бойы. Яғыныгер бұл бастығытын финал қатағыста. Қаңлас қап сайығы. Артық қанылы ғажы бұта. Оның дұтын, әсетті 15 кілі ғақыны. Әкеті ғиға. Tabirin ha. Sorok elbak ya hangga finalister. Bahar Allah eller. Anton Tabirin cek bu. Jadi Uban Sergei pun hebat lah mereka. Hancur lah hidup final kita tersebut dari tahun 20 kira. Kini KTR Konstantin Bolasov, Ona Urstan Prokopyev, Birka Ibutaran. Ya. Okey dengan Bolasov Sergei sudah menjadi angkatan akhir. Жәре бу. Полу финала болу тұрарды отыр. Манатон Ленит Яковлев финалға тақсан дұрыр. Аты бейін өтер. Бұ оларды. Данил Авакумов онына. Жұлыстан Иманов. Бір кай бұттыра. Ленит Яковлев ғытта финалға кесеға да отыр. Оның түрме бір ұраты. Интерене кесе. Саңа сұлыстыр. Жәре бұ. Қаңалық сапсағайгар. Тұйлақтары. Иванов ту, Авакумов ту. Данил Абакумов. Жәрі көрінірі бұл. Таңат. Бұл ол оқсайынан жібі. Баратын бірақстан ғай қайталы ғыдар. Сирия қарға жалық. Байет көдік, да? Татта ола. Данил Абакумов. Олы құшыдік бірақтап атты көрі бұл. Әкі. Далы ше олы. Финалға оның жа. Интерені кесі болуға. Данил Абакумов онда Леонид Яковлев кесектері дейін сәтті келеға. Сандал Савинов Анатолий Акоямов. Бұл группа кеселер. Пиде қоттырылау олаттар.
Сандал Савинов 1-0 саны Кенер Акоемова. Анатолий Акоемов Агату Усалдантан Салджар.